Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Baik, last time kita dah discuss dalam kelas, kita dah bincangkan apa dia, what is communication, what is intercultural communication. So, communication yang kita tahu ianya adalah lebih daripada perkataan. It's more than speech. Ada banyak kriteria communication itu ya. Dan budaya pula, ya, kalau kita bercakap mengenai budaya, budaya merujuk kepada banyak perkara, ya, tetapi beberapa perkara utama tentang budaya ialah budaya berkait dengan values, ya, nilai-nilai, sikap, attitude, worldview, pandangan kita terhadap sesuatu perkara, bahasa dan banyak benda lagi. Seperti yang telah diterangkan dalam kelas yang lepas, apa yang kita lihat dalam kelas ini bukanlah yang fizikal, yang upper layers. Kita akan tengok lebih lagi, iaitu down the waterline, di dalam theory of iceberg, yang mana termasuklah nilai-nilai tadi, values, attitude, sikap, worldview, pandangan terhadap sesuatu perkara, dan juga language, etc. Ada banyak lagi. So, budaya ini sangat berkait dengan persepsi. Ya. Ini adalah definisi yang sangat mudah. Definisi budaya yang sangat mudah. Budaya adalah satu interpretasi terhadap kepercayaan, nilai, norma-norma yang memberi kesan kepada sikap, kepada kelakuan individu atau kumpulan tertentu. Ya, berpegang kepada definisi ini, kita dapat berikan definisi budaya tersebut. Ya, dan sudah tentu dalam kelas kita ada hubung kaitnya, iaitu komunikasi antara budaya, relationship between communication and culture. Sangat kompleks, sebenarnya sangat rapat, ya, dan sangat berkait dengan apa yang saya katakan tadi, worldviews, values and norms tadi, ya. Dan budaya memberi inspirasi, ya, inspired. Culture is inspired by the communication of those in the community. Budaya itu diinspirasikan melalui komunikasi ataupun terhasil daripada komunikasi dalam sesuatu masyarakat itu. Komunikasi antara manusia ini boleh membantu untuk kita adapt kita punya kelakuan terhadap satu-satu masyarakat, terhadap satu-satu budaya di tempat itu. Ya. So, kita boleh katakan communication itu bukan sahaja membentuk, tapi ianya adalah asas kepada budaya. Ya. Baik. Seterusnya, ini adalah characteristics of culture, ya. Di mana budaya itu kita kena belajar. Dia macam lahir-lahir kita tidak tahu lagi tentang budaya. Kita kena belajar. Kemudian ianya dikongsi bersama dalam satu-satu masyarakat. Budaya itu dikongsi, being shared dan disampaikan, transmitted daripada satu generasi kepada satu generasi. Sebab tu budaya ni kita kita sampaikan, kita bawa daripada ibu bapa kepada anak, daripada masyarakat kepada organisasi ataupun setengah kumpulan. Contohnya special interest group ni merujuk kepada ibu tunggal, OKU, LGTB, semua itu dia ada budaya-budaya dia yang dibawa. Begitu juga dalam sesuatu organisasi, sekolah, pusat-pusat ibadat. Dan budaya adalah sangat multidimensi, yang mana ada banyak elemen-elemen yang sentiasa berkait rapat antara satu sama lain. Iaitu elemen-elemen tadilah, nilai-nilai, bahasa, norma-norma dan sebagainya. Dan ianya membantu bagaimana ahli dalam masyarakat itu untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Budaya ini, the culture itself, membantu dan juga mengajar newcomers, orang yang baru saja masuk dalam budaya tersebut, dalam institusi tersebut, ya. Dan sangat berkait, influences
by the behavior. Culture strongly influences behavior. Budaya mempengaruhi bagaimana kita bertindak. Bertindak terhadap satu-satu masalah, bertindak terhadap satu-satu ujian yang kita terima. Ianya sangat mempengaruhi. Okay? Baik, ini anda boleh baca. Ini adalah komunikasi dan budaya yang mana hubung kaitnya. Ya, berdasarkan apa yang dikatakan oleh Edward Hall. Communication is culture. Culture is communication. Ya, ia adalah satu proses yang timbal balik. Okay. The relationship between communication is culture is very complex, seperti yang saya dah terangkan tadi. Dan jangan ingat, culture itu cuma berkait dengan etnik, kumpulan etnik dan sebagainya. Sebenarnya ia lebih luas, ya. Berkait dengan sesuatu organisasi, sesuatu kumpulan, sesuatu pertubuhan. Okay? Baik. Kemudian kita akan saya akan ceritakan pula selepas ini why this culture actually affect your language, your verbal communication. Saya akan terangkan selepas ini.